Se inicia inspeccionando los senos nasales mediante persecución digital en gancho, teniendo en cuenta que el sonido normal debe ser timpánico. De lo contrario, si hay sonido mate, indica que el seno está congestionado. Procedemos a revisar su nariz y fosas nasales, esto para determinar el movimiento sincrónico, por supuesto, el volumen del aire y el flujo nasal. Asimismo, vamos a inspeccionar la parte de la laringe y la tráquea. Esto se hace con el fin de determinar o descartar anomalías y asimismo para inspeccionar la consistencia, la temperatura y la movilidad del canino. El límite craneal va desde el ángulo caudal de la escápula hacia el olecranón, llamada línea oncónea o tripsipital, que depende del estado muscular de cada raza y animal en particular. En la línea paralela va desde el ángulo dorsocaudal de la escápula a la anteúltima costilla a 5 centímetros del plano medio que representa el borde ventral del músculo dorsal largo. Límite ventral es quien une los puntos de cruce de las líneas trazadas paralelas al piso.